Boudenn, mor-c'hlav pe glav a-dorimell. D'ur penn e kantfeson a zo e brezhoneg da gomz diàr-benn ar glav ha renablet int bet àr ur skritell e vo dizolet ganeomp hiriv goude bout bet taolet ur sell d'ar doereioù ar vro. E stad tretañ teuliad an dud tapet gant kleñved Charcot evel Jérôme Miossec, setu pal ul lezenn votet dek miz zo. Met evit poent n'eus ket a sekred evit lakaat anezhi e pleustr. Poan oa bet Jérôme da gaout ur yalc'had. Koustus eo koulskoude azazat un ti evit talañ ouzh ur c'hleñved direnezadel ha diremed. Ret eo staliañ pep tra e rez an douar, kambr, burev ha sal-dour. Departamant Penn-ar-Bed en deus divizet kemer e karg ar frejoù raktreset gant al lezenn adalek ar miz-mañ. Peadra da skañfaat diaesterioù melestradurel ar re glañv. Daou sklep, daou. Glav penaos? Sklep, Sklep. Glav pil 'vet Ha glav pil-polis. Kaozeal hag un amzer, un dra se vez groet lies-tre-mañ. Ket gwir ivez glav he brec'h. 115 deuec'h bemp-plez roe-oan, 130 e Sant-Brieg, 160 e Brest, ha muioc'h c'hoazh emañ Neare hag Irmane du. Setu m'o deus ijinet ar Vretoned a bep seurt fesoñioù da gomz diàr-benn an amzer fall. Glav doc'h ar biz, glav a-hed ar miz. Glav àr an trec'h, glav a-hed an deiz, pe c'hoazh, glav e vo a-benn nebeut pe dro ar c'harr he loch doc'h un tamm, ar re 'rall zo c'hoazh. Glav pil pe glav touseg pa vez glav bras. Bremañ. Bremañ, amzer zo zo Bremen, Bremen, hini. Kalaglam e Bremen. Glav c'hwil, ar grizilh, glav glav bras, enfin glav pounner marteze. Treuzkas ur Jerriausen, setu pal skritell Michel Baudeloré Penlez, ur renabl kantfeson de gomz hag ar glav e brezhoneg. Ur ger a blij din kalz a zo glav keuneud. Ar glav o kouezh deus ar deus deus ur wezenn. Ur ger ispisial ez eus e brezhoneg evit an dra. Troiennoù lennet gantañ e geriadurioù ha klevet get brezhonegerion tro-dro dezhañ. War-lerc'h 'm eus klasket penaos lâr ar glav munut ba krachañ ha bez' eus ba strakaj uzenn 'vez klevet a-wechoù pe aien doareoù disheñvel hervez ar broioù quoi. Be oa tud ivez dedennet ne oar ket brezhoneg met evit dijoloiñ ba ober anaouedegezh gant ar yezh. Ur skritell heller praneng Michel aveit un dornad euroioù. Deus eskeng d'un holl penaos komz hag ur glav, pe vehe glav keuneud, glav teusek pe glav melvet. Ha ma vefe bet kavet da respont d'ar gwallamzer ha d'ar soñjoù du a c'hell dont d'he heul. Evit Jean Gavarch da vihanañ eo anat. Ret e vefe staliañ kalz muioc'h a saonaioù, evel e hini, war aochoù Breizh. E Bro-Iwerzhon, lec'h ma oa bet da veajiñ, ez eus ouzhpenn 60 diouto war an arvor. Spered ar sauna a blij din, a blij din kalz. Ober a ran saunaioù keit bemdez. Ha ba me zo plijet gant ouais, ar pezh a ra war ar c'horf, ar fed sokial, ouais, meur a zraoù. Ar sauna zo un dra nevez evit Breizh, met da'm soñj eo un dra vat. Hag e vo mat da lakaat an dra-se da vezañ boutin. Er varrikenn savet penn-da-benn gant ar c'halvez-mor yaouank e pign ar groez betek Kanderez. Goude ur c'hard-eurvezh e vez aliet an implijerien d'ober ur splujadenn en dour-mor, tro 12 derez er mare-mañ er Vro-Vigoudenn, evit kreñfaat an efedoù evit ar yec'hed. Bep Sul 'vez digor ar sauna barrikenn e porzhig Pennorzh e Pouldreuzig.